Badayong sampan dia dan kasu barang, badayong sampan dia kasu ngai lasi. Janta padayo anak muda sekarang, jangan sampai taja rumus nanjo ektesi. Urang balari di Sanjorayo, anak itiak kaja bakaja, narkotik musuh kita basamo, jauhkan diri dari narkoba. Kenapa Lecet ketawa? Gak matching suara kita. Masangko tampan buang air ketek tadi. Kalau saya Cet kalau nyanyi, ya, nada saya kuncinya kalau nggak di A, nggak di D, nggak di G. Kalau A apa aja, kalau D di mana aja, kalau G gimana aja gitu loh. No. Jadi gini Cet, Lecet kayaknya harus diisi QQ Lecet ini. Lecet tahu nggak apa sebabnya laki-laki itu kuat dan gagah? Apa sebabnya? Ya tentu, yonya laki-laki ku dekuian yo tandonyo laki-laki untuk bakar rajo. Enggak, Cet. Laki-laki itu kuat dan gagah karena ada L. Kalau nggak ada L dia jadi aki-aki, lemah dia udah tua peot. Badendang lawak lempan. Mainkan, Cet. Lagi ya, Cet. Tampan Abila piti ko, Cet. Ngurang manjai manji luju, ambo manjai salabanang. Dek tampan tasuo dinan muju, dek ambo tasuo dinan malang dek panai. Sangsai lah, Cet. Minta lah suri anjing lah. Tampan jo Lecet, inilah jadi selebriti, salero gadang dompet pipi, ajo makan jo abui bobi. Kini kami jadi palagu, walau suara indah merdu, yang penting happy happy happy. Mari badendang jo manari, mari badendang jo manari. Ini kami lah masuk CD, kadang mencokok masuk TV, tapi kami takut masuk tansi. Mangko dak suko jo ektesi, mangko dak suko jo ektesi. Tampan jo Lecet, inilah jadi selebriti, salero gadang dompet pipi, ajo makan jo abui bobi. Kini kami jadi palagu, walau suara indah merdu, yang penting happy happy happy. Mari badendang jo manari, mari badendang jo manari. Ini kami lah masuk di, kadang mencokok masuk TV, tapi kami takut masuk tansi. Mangko dak suko jo ektesi, mangko dak suko jo ektesi.